Our wife. 002. Our real wife. 100% going down 2023. Thank you so much. Thank you. 100% going down 2023. Davido says after Pastor Tobi called Chioma our real wife. Hey, hey, my country people, this one, e shock o, no be small thing. Make una carry una joko come. Carry your popcorn near body. Make una come hear the tori wey dey for inside this video. Meanwhile, my people, hey, hey, this very news, oh, my people, na for celebration. Finally, Davido of all people don come out, come blow trumpet, oh, my people. Davido don come out, come let us know say 100% sure 2023 go go down. Hey, hey, una know na, una know, una know the matter wey dey ground. For those of una wey be say una no too understand wetin dey go on since how many years now for internet, a lot of people don dey drag Chioma and Davido say, ah, ah, Davido of all people, why Davido no wan go do the needful thing, all those kind of things, say he no wan go pay Chioma bride price, abi he wan use Chioma dump, all those kind of things. And about some days ago, some guys come come out, oh, wey dey claim to be Chioma brothers. They come still come out, oh, they come talk say, ah, ah, Davido no wan do the needful thing. No be by to say na 30 billion gang, all those kind thing, oh, my people, no be small thing. But now today, my people, Davido don finally come blow the trumpet, say 2023, say make una go wear una koko shoe, make una go buy una koko shoe if una never buy, make una go buy una igele and una clothes, make una go ready, because 2023, hey, hey, everywhere go go down. My people, no be small thing o. When there is time for everything, I fit dey tell una say there is time for everything. Davido of all people no go fit do all those things wey dem dey talk. Na so he wan use Chioma dump her. No na, no na. Davido don pass all those kind level. Davido don pass all those kind level. There is time for everything. There is time for everything. Make una just congratulate these two people. Make una congratulate them, because a lot of people don drag them here and there, gbas, gbos, gbos, gbas, here and there for internet. Say, ah, Davido no wan do the needful thing. Davido no wan do the needful thing. Chioma don enter one chance. Chioma just dey carry engagement ring, dey go for how many years, blah, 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 all those kind of stuff. And we still dey expect baby number two, all those kind of plenty talk. My people, hey, hey, this one, e shock. E shock, no be small thing. Make una help me congratulate them. Well, guys, thank you all so much for being here. Help us to like and share this video. Follow us on this page, Lizzy Gist TV blog, and make you also follow us on our TikTok, okay? So, guys, thank you all so much. If any update still dey, I dey come drop am for una table. Una know na, una understand, una know how e take dey roll. So, guys, thank you all. Bye bye.